Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Sami Serbika Terangpi Karbi akhei aphan nongme kevanpi thek ajok APHLC Dhansiri Aro amaiphu MS Tokbi pen ahem an humri damsi karcho dam. Ingdeng kre-thom Kangkilangso havar Rongker Rong Aji ketalon ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Sangti kiphur apar kelipik ajok pensi Lahor Singnarpi atum abiri bithung kanahokdun etji angring. Havar kher angkang along angtan pen kevang kepi kechesu atum choklim alo avepin pensi ador kejum pen chainong kenam pon jumput anpin. Karbi riso ejang atum ke Karbi Anglong pen angtan si kechongdat dam, bonsemi Karbi Anglong along amat ke arnivang amatsi kepi kechesu atum angtan pen kechongdat atum aphai nangkebat. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Dhansiri MAC constituency kepar apon Daldali havar along pen Desoi Rongpi arong amekar Rajen Terang lapen ke Rita Rongpipi atum asopi Sami Serbirika Terangpi bihek ahut pen semi football kepathu anhing angpik lapen kepathu kethekser ajok pensi under 19 Indian national team aphan semi kangvai pedo ponlo. Lapen kedamtang ahut pen semi Sami Serbirika Terangpi ke Assam team pen semi kepathudun ahut pen semi captain semi kechepalongdun tang abangpi lo. Lasi lapuson kepathu thekser lapen aning kehangpik abangpi aphan abangke aning keparong pon pen kangtui angdeng an kepathudun long pen Karbi Anglong aphan nongme kevanpi matha ponsi Arkoi niphai isi arni APHLC Dhansiri Aro amaiphu Mohon Sing Tokbi pen ahem an humri damsi Sami Serbirika Terangpi aphan Karbi poho pen archo pon. Non ove kimi ariso ejang atum pen semi kangri ahormu kirim redet pen kepathunat bor-i ponlo putangte okpran aphan ta mesenji lapen kangtui angdeng an chepalidun thekle putangte Karbi arat aphan semi isi nongme vanpi pon thekpo lapen methang kerengsi aphan ta isi varsai long ponji pusi Sami Serbirika Terangpi pen pachini pon. Kadokave aphan sitame pini ningkan kimi akardom pajir-iklo, kardom. Bihek pen kapathudun cheng lake, dak nelitum Karbi Anglong, Daldali a club pen amat, Daldali FC lake KASA alongsi GDSA League kebi amat laso ahut, neliphan, dak, neli rong pen nangkepon abang lake, neli lokhai malo, Jiten Hansri lapen Nudu Galleries ma'am latumsi neliphan KASA nangponsi hadak, first GDSA League pathudunlo, anpen ke hadak ne higher scorer longdun ahut pen chemathalo je ne methang mo arnisi, mane undunji pu jat non pen eri redetlo pute practice vailo pute mo arnisi undunji pu amatsi non panta eri redetlo football abang. Ke district abang ke represent dun ulong ke, national abang pute duibar lo, ephong abang ke first abang ke Rajasthan lapen non second abang ke under 17 along non, second abang ke, Karnataka along Assam pensi represent dunlo, neli abang Assam captain lo under 17 along. Labang ke ove kimi atum aphan ne kapachini kangtung abang ke, la araki ahormu chochedet abangsi kemeji, lam abang ke non ili, chingthur pon bomsi keme, nanglitum ta, araki ahormu abang chochedet ra pu sport ahin abang, pathudun ra ili methang, Karbi Anglong aphan anong me kevanpiji pusi ining thelo lapen, chingthur unji mo arnisi pusi ining thelo lasi, la araki abang chochedet ra lapu sport ahin le pathu, mane lapu sport ahin le sopta, pathu paprangdun bom nang pusi ining thelo lapen sport ahin pathulo pute e-ok epran ta me-o lapen lahai araki abostu cho pulote labang ke e-ok epran ta melo. Sami Serbirika Terangpi atum keduk bok achok pensi kangtung angdeng kepathudunji aphan kesung dokoklo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang cherap chetodun pensi Sami Serbirika Terangpi sami kangtung angdeng ansi pathudun longlo. Laso ajok pensi Sami Serbirika Terangpi asarbura pen sami Rajen Terang pen sami CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. itum CM sir setame, la non Indian trial kipidun ahut setame alangli nangcherapdun, nangcherap nangchetudun, non kedam kevang pen chenglok, kecho kejun, kadokave setame alangliphan, alangli nangcherap nangchetudun, pusi alangliphan setame neli pini ningkan kimi akardom hoi pen setame alangliphan setame neli pajir ingtung kardom. Lapen klimsomar atum mate osomar atum kepathu nat jongsi aning hangle putangte asarpi asarbura atum ta kecherap chetudun pen lapuson ove kimi atum aphan kangtui angdeng an kepathudun longji aphan un-an pen kebor-idun pang akenangsot do puta alangli ahin pen pachini ponthu. Ilitum rimri ra la kejui kelang anat mate la non sport anat mate kete toklang kacharli anat setame ilitum kepaphrangdunji aphansi anuttin Karbi Anglong arat non ove kimi atum aphan setame neli ahin pen pachini ingtung. Je khela anat setame isi okpran aphan setame ilitum mesen pusi neli ahin pen mathadam lapen methang voreng avarsai aphan setame ilitum ove kimi atum jongsi kepathu anat jongsi mesen pulotangte, kethe keding atum setame ladak mo voreng avarsai setame ilitum aphan nanglangji pusi neli ahin pen abangke ning chethedam lasi. Sami Serbirika Terangpi kevang selang arni sitame lapu-an jongsi kangtui angdeng an kepathudun thek pen Karbi Anglong aphan nongme kevanpi thekji aphansi APHLC Dhansiri aro amei pu Mohon Sing Tokbi pen Sami Serbirika Terangpi aphan hirjume pajirpon. Alangliphan hirjume pajirlo. Dak 19 Dhansiri constituency aphan alangli nongme vanpilo. Lasi ning arongpik neli pini alangphan chetonglok pen. Lasi alangli son thakthak, nelitum dopik nanglang. Karbi Anglong, East West pen Dima Hasao along player lason mesen national award kevan thek lason player itum dopik nanglang. Lasi neli ahin pen ta hirjume pajirlo, ansose alangli nongme award kevan thekji aphan. Lapen ke neli choro parpiklo alangliphan. Dak ilitum ko-an ning arong, ilitum dak Dhansiri constituency along alangli ilitum aphan emahang nangpaklarlo. Lapen isi nongme mesen ilitum aphan nangvanpi thek apot suri suri akero pilo. Karbi aron abarim mate chokli chophi jo atum hako tumi thanthali aphan thokjirbom vangbom mate rong kerakti ponbom asonsi thanthali aphan nangchepemebom vangbomlo. Lapuson thaksi Langpher ahavar keparlo apot Kangki Langso along seme aningkanvang seme rong kerakti pon vangbom ason thaksi non kevangji Arkoi achiklo abangke ingdeng 13 rong kerakti ponji aphan chesik chetang ponbomlo. Lapen Arkoi niphai 6 pen 7 aningve abangke Rong Aje seme pado ponji. Labangso Rong Aje along pen seme aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Madhuram Lekthe, Karbi Anglong Board a Chairman Longki Bey lapen ke Karbi Anglong anong kachethang klong alunsepo alunsepi atum ta chetongdunji pusi Kangki Langso Rongker Committee Udia Inghi pen pachini pon. Ning isivet kedo po. Un-an abang nelitum la aron barim labangso ajutang mane pavirvedetji aphan mesen pen chun-et pen kaita ning isivet ning aklong pen kardom pon thekji aphansi nelitum kaita labangso abang ke nelitum bi pon. Chingripet pen kadokave nelitum kaita chingvai. Lasi kemeji aphansi nelitum keklem pon. Pen kadokave ta nangchedondunsi nelitum non puta ningkan 13 an nelitum arta pale unlo. Deng ponlo. Nelitum along dak local EM nangchinghon nei Sar Madhuram Lekthe lapen Longki Bey, Sar Longki Bey, alanglitum helo kaita ningkanvang tame kedorde kephophe pen chenglok pirthe kopima kenangji alanglitum si sop nangpadorun-etlo. Lasi pining le thot ta alanglitum aphan chingki chingvai chethan pen alanglitum nangpadorunpo pusi nelitum ning theponlo, pen alanglitum nangpidunpo. Lapen laso along ako artist mate lunsepo lunsepi kechohang do. Dak nelitum methang local along alangli Sar Jiten Terang lapen Nitu Timungpi Baido ni dak nangchetongdunpo lapen itum along aseng a-group mate dak Karbi Anglong kachethangnei, mane ketheknei, kechoknei pen pangdek soi kethek alangli aseng group atum, Dilip sir, alanglitum nangchetongdunpo. Lasi pining lethot tame kadokave ladak Karbi Anglong arat mate Recho Hidi arat kedo-an tame dak nangchetongdunpet pu pusi ning thelo lapen mesen pen chun-et pen, ingsamjin pen nangpachunpon pusi ning thelo lapen kadokave Karbi kurpho, Karbi akurpho labangso karkli arnam arni pen chepadi-et pen kadokave ta ako ning arong ni nangchepidun pusi ning thelo. Dillai ahavar Kelai Rongpi arong along adung hetlong kedo aroi along sangti kiphur kilitpik ajok pensi langroi adung hetlong kedo Lahorsing Narpi atum abiri bithung kanghok anji angring dotanglo. Laso aphuthak semi sangpi Lahorsing Narpi pen semi sangti Maholdar Rubin Teron aphan semi batai batai pachinisi choningridunlo. Lapen Maholdar Rubin Teron pen semi border pitching selam pipon pusi lamchak chechakponlo. Bonta labangso lamchak pini anta pachunchedetlo. Lapen ke sangti kiphur ahit kilitpik ajok pensi non abangke adung hetlong kedo sangpi Lahorsing Narpi atum abiri bithung mate alongle phelang semi ingraidunbom tanglo. Athe sangti kiphur kilitpik ajok pen lapen ke longle semi ingraidunbomlo. Lapen ke sangti kiphur seta machine pen ajok pensi adung hetlong kedo sangpi Lahorsing Narpi atum jo padap semi kecho ahok ave, jun ahok ave, thak ahok ave talo pusi sangpi Lahorsing Narpi pen pachinipon. Arong ke kontak lo ho? Kelai Rongpi arong. Te nanglitum ladak sangti kiphur pen nanglitum hem longle seta mi ingraibomlo, lasi nanglitum kopilo pu ke, ji ke, nangpudun ke? Phuri noi ladak ke, homukhot ong. Ha bithe bithe kiphur ke nangchepudunde. Seta dak amat ke homukhot onglo, pu chepudunbom ta kroi-edetlo. Anke pini ta to dap ta Maholdar ta vanglo, ta chingkidunlo, bangke border fencing si nangbonaipo. Non order pi-etlo, ajat-etlo pu ajat si nangpu, ne bholaibom amat bangke kroi-edetlo. Lapu-an para ke. Komatlo? Komatlo kephur abang ke? Kephur abang? Amen ke? Maholdar ke Probin lo. Probin Teron. Probin Teron lo. Oh, lasi phurbom ajat ma? Lasi phurbom ajat lo. Oh, te nanglitum pen non kopilo puji ke? Phur nangnelo pu tong puji ma? Phur nangnelo pulo tibong. Phurbom ajat le hedi? Phurbom ajat lo. Oh, ke non ke ingraibom ajat lo. Anke ingraibom lo. Oh. Hala biri pen ke ignore ta avelo. Oh. Lang ethil te siksa. Lang ethil te. Lapu alang ta hapu dam-ikjuilo. Pukhuri ana. Oh. Lasi ok ta chujok haihedetlo, ajat ta haihedetlo. Te la Probin aphan pilo puji ke, Probin Teron aphan ke? Probin Teron aphan ne puji ante nangphuri noi pu anchotlo. Pudunbom. Pudunbomlo kepu ke. Oh. Anke penang pen non penang kahini bang ningkan phosi a-target ke-en. Oh. Anke kopulo nelitum kali ningkan pho pulote lake hem hiri ta kedampo bo. Oh. Neli ta dak ke anke ne homukhot, ne longle, anke chipudunde nang ta kopulo. Oh. Chipudun nangkoklo. Kalang. Lama abang ke. Kalang, kalang. Alam kaprek ta long athekthelo. Oh. Miya atum pensi chibohongdun arailo, chibohongdun arailo neli ke. Oh. Ta phurbom ajat le hedi? Ta phurbom ajat. Oh. Non ta non si kedam-iklang ke. Oh. Phurbom ajat le hedi? Chepachobei alam ta kalilo, ajat ta kalilo. Oh. Kalang, kalang. La-an pin, nelitum an jo, so-arlo so-angse kedo. Cho ahanti ave, jun ahanti ave. Oh. Kematha jo. Oh. An anta cho thekthe se, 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 se. Oh. Kopi langroi lo lake jo? Dikharui lo. Oh, dak arong ke? Ha, ha? Dak arong ke? Kelai arong. Oh, nangli men ke? Lahonsing Narpi pu. Oh, ita. Ke-oi lo bo. Howraghat angkang along angtan pen kevang kepik kachesu atum rong atok malom lutdam pensi ador kejum hek pen lapen choklim alo avepin pensi chainong semi chojordamsi angtan mate Karbi Anglong pen angtan ador keso-an chojordamlo. Lake Karbi arat atum ta kachirok tok kapdir ajoklo. Lahai chainong ko-an ma ador kelong nangji ateng pen semi Karbi arat atum ke laso ateng pen chelongdundedetlo. Lasi Karbi arat atum ta lahai aputhak kedo kachirok tok abang akenangsot binonglo pusi chirok tok arat atum pen chethanpon rinti. মানে আমালোকে একো কওঁ নেকি? কাৰ্বি মানুহ গৈ, আমি মিয়া মানুহ হৈছোঁ কি? দিন ধৰি আছে। হয়। ঠিক আছে। দিনত আনিব দিছে, একমাহ হ'বই দৌৰাটো। সেইটো কাৰণে, ৰাতি ল'ব নিদিয়ে, দৌৰাটো দিওঁ। Karbi ariso ejang atum ke an-e-om kecholongji aphan pusi Karbi Anglong pen angtan kechongdat dam atum ta dopiklo. Laso angtan pen kechongdat dam atum sitame bang akhei arideng pen kesung kephonang atum ta dolo. Lapen labangso kesung kephonang pen apran kedam nang atum ta dolo. Bonta Karbi Anglong along abangke methang ahem thekup along pen sitame angtan pen kevang ke, angtan pen kevang kebi kechesu atum kechongdat amen pen arnivang sitame nangpleng bomlo. Lapen ke penang an kebi kechesu atum ke beha bepar amen pen sitame longle phelang chenamsi, hem thepo chenamsi, hem kangtui kacharning charning ahem kechikim atum ta dolo. Lasi Karbi arat atum ta keduk kachorok tok pen kematha parsik abang kenangsotlo. Kali putangte kevang selang arni ke Karbi arat aphan isi kephere memeji. Lasi Karbi Anglong along kedo ariso ejang atum pen chenglok Hemprang asong lapen ke rat chari atum an sitame kematha pangching abang akenangsot binonglo pusi cherok to arat atum pen chethanpon rinti. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, domi thakmi, kardom.